Hello all. Maybe. Bad news... It's not a new Sandero, it's Spotify Live Jam URL. Botnews... It's not a new Sandero, it's Spotty Live Jam.